Estonia, Mari Kaunti, Kernu vald, Kernu mõis. My name is Toomas Argel. Kernu mögi? Järve on mõeldud. Kernu. Lake. Small band. It's about 1 mile. And 200 meters. Arhitektuurimäestus tegelikult. Ja sun oska oma keskkooda läheb oma. Eesti arhitektuurimäestis. Sest on arhitektuurial kompleks. Defend of our arhitektuurial. Yes. Ilus päev. Nice weather. Look, hey,